السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، ثم وعلى خير خلق الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد. Watukufu, ikao karidjara ntsi hukaya harimwa twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngasi pvamwedja ne shiyo shambwao الصارم البتار, yaani lupanga muhali, في تصدي السحرة الأشرار, upanga muhali ikao uhantsiwa ili udjo ukaze pvahanu, uredjeze owagangi wa pewu. Isho ndesho ikao radiana rangu ndo mwando ya ukaya ngorombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, risheleze ize ndrongoo ziandikanao ni mazetwani, ni masahiri, ni matso, ni ze husuda. Maislamu watukufu, ngasi harimwa epaji ya 80 yahe shiyo shinu ya الصارم البتار. Rikahweleza usiku wa djana, harimwa ye video ikao ndo rakaya pvamwedja nanyi, rikahweleza ye qualité ya pvili yahe masahiri, ye qualité yambwao سحر المحبة, nde masahiri ya mahaba. Nde masahiri ya mahaba. Iyo nde qualité ikao ndo yakaweleza usiku wa djana, rionesa ye fasiri yahe masahiri yanu. Yaka inu masahiri mndru yakofanya ili mwanamshe kadha yandze mndru, hau mwanamshe yakonde hafanya ili mwanamme yamwandze. Izo pia izo djuwa humkinishiha, wadja urionesa usiku wa djana ye namna ye masahiri yanu yakofanyiwa. Kadhalika rionesa ye sababu ye masahiri yanu yakofanyiwa. Wadja urionesa ye djini ikoparwa جن عاشق, yaani djini amoureux, nde djini ikao yodjo undja mndru ha sababu ya ukaya nge mwandzao. Halafu rionesa ukaya yo mengoni mwe madjini ya khatwari yakobaki ho zingoni hakuu, ndeka mwanamme hadjihundru yokaya pvala ngena djini ho zingoni, djini mwanamshe imwandzao, hau eka mwanamshe hadjihundru ukaya pvala ngena djini ho zingoni, djini mwanamme imwandzao. Hizo maislamu watukufu, rionesa zindji harimwa video yapvira, karina hudja tsena ridjaredjei zapvira, ne zabaki zo zindji pia ngizo muhimu. Rasi ramba ukaya karina uletsa hakuu harimwa ze ndrongoo zahe sherehi, ili ridjo uvirilia eza hambwa, harudi tsena ripveze, rattrape, rambe zabaki, ha ukaya eza ilmu ngizo zindji, misomo ngiyo mindji, na hezi parihani hawo harimwa mahalani hontsi pia ridjihundrao si wa Komori, ze tabu zahe mazetwani, ze tabu zahe madjini, ze tabu zahe masahiri, ne matru zontsi pia. Inde yaka sababu ya ukaya ridje rifanye video hama nda zinu, laalla ngedjo ka dadawo ye mdzima ndasi, hau ike wasila ye mdzima ndasi, eka haishiya sha ngudjuwe namna ya utraite tabu hama ndiyo. Maislamu watukufu, rionesa ndrongoo zindji zianikanao ne sihiri yahe mahaba, halafu rionesa ukaya eza sababu zahe ugangi unu, wandru kaunu wakudwa fanya ugangi unu, sababu ndo hwendeni, rionesa ze ndrongoo zontsi pia. Halafu rionesa ndrongoo zindji zianikanao ne ze ndrongoo izo, iyo tsaho détail, ngudjo redjei harimwa video ikao ndo ya trende. Sha izo ikao nazo nabihishe, mandzo ntsukaya tsionesa, ntsula wahonesa ya ukaya ugangi unu ngudjiro hakuu, na toujours unu shirki. Uka urohendo one mgangi ya ufanyile masahiri, ili wandze mwanamshe, hau mwanamshe yandziwa ni mwanamme, yo shirki. Yo shirki, yo dhambi ndziro. Ngebidi mndru yare Mwenyezi Mungu yatawe no hama nda zinu. Ngapvo wafanyao, ntsudjuwa ka ngwadjuwa ka ngwafanyao nayi, ntsudjuwa ka ngwadjuwao sha ngwaono ukaya, besi kapvatsi ndziya, la wallah. لكل داء دواء. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya haina problème, haina uwade, itso hara dalawa. Pvanu hena mna Mwenyezi Mungu yaharaza ndrongoo za masahiri, habuliya ndrongoo za madzunguo, habuliya ndrongoo za dua. Idhan, yapvo wakati ikao ndo uonao hama ye mndru maha ukatsuhandza, we udjuwa uomba dua, ile mndru maho yahandze. We udjuwa ufanya dzunguo, ile mndru maho yahandze. We udjuwa ufanya dzunguo, ili utowe ze tabu ziliwe baina haho ne mndrumme. Kadhalika, bo mndrumme, we udjuwa ufanya dua, ile mndrumshe yahandze. Zo pia zidjo mkinishiha. Eka ngawe na mwanamshe ikao ngo mwandzo udjwandza umlole, we udjo umeya dua, wo mdjuu, Mwenyezi Mungu yahunike. Idhan, ngapvo ze dua ikao mweka mdrumshe, wono ukaya mdrumme haho katsuhandza, hau wandzo yahandze, plus watsina ka ushiriki Mwenyezi Mungu, ngapvo ze dua ikao zionesiwa ni baadhwi za wanazioni, yoka mdru omba dua kadha, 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 harumwa shiyo sha Mwenyezi Mungu, hau mdru omba dua kadha, zadjaribulwa harumwa wanazioni, zitsona tamba shirki harumwa izo, baanda yapvo ika huomba Mwenyezi Mungu yo hunika inatija yezo ikao ndo utsahao, huhandza hahe. Idhan, izo pia zo ngizo, Udjo ufanya dua ili ye mdrume yahwandze, watsina ka ushiriki Mnyezi Mungu. Udjo womba dua, udjo ufanya zindru, utowe ze tabu ikao ndo udjo nizo baina haho ne mdrume, au baina hahe ne mdrumshe. Izo pia zidjo humkinishiha raha nuka mdru yashiriki Mnyezi Mungu, yaasi Mnyezi Mungu. Halafu dje itombe eze conséquences mbi ukaya djumkini hao engo ndo wafanye ze ndrongoo zinu, zidje zitombehe contraire, hamba ngwafanywe mdrume yahandze, hadja nguhuyengwa. Hamba ngwafanywe mdrumshe yadje handze, hadja zisungwa ukaya nguhuyengwa. Idhan, conséquences hama nda zinu makati zo udjo uparihaniha, wakati ikao mdru ngufanya masahiri hama nda yanu, hama nde namna razeleza, harumwa ugangi wa trende. Ngamdjo towa mfano ikao tsi uyenshi. Ngapvo usiku naparo parisa masahiri. Naparo parisa masahiri. She asuli ya parisa, mwana mtiti haya parisa, hadja hanike mdzadze hahe. Halafu mdzadze ula hanipara bo fundi nangaliza ndrongoo zinu, tsangaliya pvala. Halafu hondo angaliya tsi parisa yala masahiri yafanyiwa. Halafu tsimwambia ka yanu masahiri, e yafanya uyu mdru kadha. Halafu baada pvala hanambia uka za banda mana yafanya. Tsangaliya masahiri, tsi parisa kaya, pvale mdrume hafanya masahiri yala, ili ye mdrumshe yamwandze. Na hali uka ula mdrumshe hahe umwandza. Sha hamfanyiliya ye masahiri yala, hasababu ya uka pvala ye mdrume hakaenda yakaze daho la pvili, ili ye mdrumshe yatsumtowa ho dahoni. Idhan, apvo ngaro ula unongoza ki shetwani hama nda uwo, ya uka mwanadamu ngondo wakaze daho la pvili, kazi mpaka utoshiriki Mnyezi Mungu. C'est pas forcément, haudjo fanya masahiri yayo, msudhuru ye mdrumshe no wana, haudjidhuru baina haho, masahiri yadje yarate, udjilise hasara. Idhan, nare Mnyezi Mungu. Ritsawe ndrongoo ya batwini hama nda zinu, haukaya kaina urivukisha na marongoo tsi duniani, tsi nde ntsihu ya kiyama. Hizo maislamu watukufu, tsika uonesa ukaya ngapvo ze hali za ushindano rehili problème hama nda zinu zontsi pia, heni hedu tsoka yontsi, uka hena problème ngena dalao. Mtrume hamba لكل داء دواء إلا الموت. Haina problème, haina uwade uhana dalao bali ye mauti. Idhan, yo remarque ya pvili, ngapvo wandru ikao ngwaona masababu ho zingoni sha wo kwatsudjidjuwa. Kwatsudjidjuwa. Halafu, bahi mengoni mwa ze alama ratsuzivumbua razidjuwa za ndayini. Eka ngawena tabu ho zingoni, ngorosiwa yezi, yezi ungo. Hau kutsudjelewa ngodjisi tabu na ndroso ho zingoni. Na henu wakati wenda ho lapitali, ema doktori kwatsuona hata mbarongo wetsoka yontsi, ngono ka ngawe normal. Na we ngohisi ka ngotabiho. Idhan yo alama ya masababu ya madjini. Ngapvo ye qualité iyo yokaya makati, djini yoshinda hafanya namna yokaya, ngorosiwa, ngohutabisho, ngotabishiwa. Sha haini wakati ikao ndo wahenda ho lapitali, kapvatsi zionehao, so humkinishiha. Wadjau tsena mengoni mwa ze namna zahe madjini ziko uparihaniha, ngapvo baadhwi ya wandru, wo udjo urenge rukiya watiya, waishiliya hata ihisa, kapvatsi hata mba effet ya parihaniha. Na pvala ungona masababu ho zingoni. Ehe, e wandru hama nda wao, ngaridjo amba dje, ngwaona masababu hau kwatsina masababu. Wo ngwadjihisi kwatsi normal. Ngwadjihisi na tabu. Sha wende ho lapitali, kwatsu parisa. Wete rukiya, kwatsu parisa. E wandru hama nda wao si hukumu namna dje. E hakika nda yinu, ukaya pvanu ngapvo wandru ikao ngwaona masababu ho zingoni. E masababu yala, be kwa hutsaha rukiya, wo kwaheya, wandru kwaheya. Sha ndo ukaya eka ngwandzo wandru waheye hasibuzi, wandru hama nda wanu urenga pvandza djindji, haukaya ngapvo namna ya ufanya malalao yahe ruqiyatu shar'iyya, eka haliso rumia malalao yala na huishi hata bahi, yeka waheya timizi mwezi, illa nuka wandru wala waliso heya hauze ndrongoo zo haliso endjeza, zendjeza hata wandru washindiha waliso rongowa. Idhan izo pesa zo humkinishiha. C'est pas forcément, yako wakati ule tabu yaho, baada huwa usi wakafanya ndrongoo kadha, teli kadha, hufanya, hupasha uka kapvatsi effet, ila tsi fasiri ya uka pvala kapvatsi, kutsina masababu ho zingoni. Sha, ndo ukaya, e masababu yaho, yo udjo haliso, hauze effet, zo haliso parihaniha baada ya pvandza. Baada ya safanya ntsu 45, ngondo wa tsahize ntsu 30, eze ndrongoo zo haliso fanyiha, ushafuka, plus. Sha, o wandru ikao masababu yahayo ngayo hana nvuu ho zingoni, ngayo yakantsi ndo ho zingoni, ikantsi ufanya malalao no ushe rukiya, owaswili ye 14e jour, ne 15e jour, eze ndrongoo zo haliso zéro, wandru zo haliso pvenuha. Idhan, maislamu watukufu, au tsahari tsi letse mare mare, au kalinga ndo timizi, qualité ya pvili yahe masahiri, ya nurani sajana, yambwao nde masahiri, sihrul mahabba, nde masahiri ya amour. Leo ngaronesao hindri, ngaronesao harumwa page ya 80, e namna fundi ikao ndo yaonesa. E haka onesa ndrongoo hindri. Fundi haka onesa, ndo nombo as-sihrul halal. Ndo ugangi wa halal. Pvanu hunu ngaronesao ye ukaya mwanamshe ngo harumwa ye mgangi, hata haye mgangi ukanifanyile zindru yapvo, ili mdrume hangu yanandze. Yo shirki, ugangi wa haramu. Idhan fundi pvanu ngwandzo yaonese mambo, mba indru yambwao sihrul halal, ugangi wa halali. Apvo djukiri mdru djibofu pvanu wa ugangi wa halali na ugangi wa haramu, wa haramu ngo djina hao. La, fundi katsukusudia uka ngapvo ugangi wa haramu, wa halali. Fundi katsukusudia ukaya ngapvo ugangi wa halali. Sha ye fasiri ya pvanu wandza yonese ukaya eze ndrongoo udjo uvura ye mdrume haho ya hwandze, pvwatsina ukaya ushiriki Mnyezi Mungu. Idhan, ye fundi ngwandzo yarambe heli, wamka inu naswiha, ni inikao ye mwanamshe Isilamu, ya ukaya eka huzingara ze conseil zinu, ze naswaha zinu, sha pvo ngodjo kahule we mdrume haho, yapvo humfanyila masahiri, pvwatsina ukaya ushiriki Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye hindri, eze ndrongoo ikao mdrumshe ndo yadjo ufanya hata mdrume hahe ya mwandze pvwatsina ukaya hashiriki Mnyezi Mungu. Halafu fundi ngwonesa ukaya, mengoni mwa izo lazimu كثرة التزين والتجمل له. Ndeka yapvo mdrumshe ngufanyo windji wa udjitaturu, eka ngufanyo windji wa udjitaturu, na udjirengezano, na udjikomporteno, na udjibadiyano, ibaina haho ne mdrume. Eka leo mdrumshe, udjihandzi ukaya eka ngawo dahoni, wo utriya ze bote zahaho, utriya ye dhahabu yahaho, udjirengeza, utriya mavushe mema, eka mdrume haho hadja, bahi kudakana usiu hata wotsodjo puha. Hauka ngena sha uka shimpuwe we usiu. Idhan Sheikh ngurambiwa he namna inu ya ukaya, eka ngufanyo windji wa udjitaturu, na udjibadiyano, na upvayano ho dahoni, surtout ho dahoni. Eka mdrume hadja shino kati ya huona, ani ngutsongo na mala usiku mwaka umbiziwa, hena mla uka usiku mle umbiziwa, ndo usiku owindji wa ho wanadamu, wako usape, wako pvayano, na hayo kwa Usilamu tsi nde namna iyo, Usilamu ngwandzo mwanadamu ya pvayano pia, ngapvo wandru watsika mpaka ntswayili ya wandru pvayano, na beka kwezi, zandzi walaho. Mdru Isilamu hutsaha ya ukaya yake mtwahirifu, ya djibadiyeno, ya pvayeno, ya wandru wontsi pia, hena usiku. Sha tsi hata mpaka usiku wa djumwa, usiku wa idi. إن الله جميل يحب الجمال. Mnyezi Mungu ye mwema, yuhandza ndrongoo ndjema. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Mnyezi Mungu ye, ze ndrongoo zahe zo parfait, ye kandza ndrongoo itsotsi ndrongoo zi, zadungana na ndzia. Idhan, ngarandzo rambilwe he namna inu, mwanamshe hangu, mdzadze hangu, ya uka, eka ngwandzo uvure mdrume haho normal, ya hwandze, bahi nda zinu. Uka hindri, fanya windji wa udjibadiyano, na udjitaturu, na udjirengeza. Eze bote zaho, eka ngozitiyo, zitiye ho dahoni, utsihentsi hata mpaka ngaho mashuhuli, wedja wamba ngozitiyo, wenda wetrinya ye mdru ntsi na ho pvondze. Hau wenda wetrinya walo pvondze, watsona haja nawe. Eya hulola, ulona haja nawe, msimu ho hawe, unu ahaku ya ukaya, umtriye ndo, umvaliye ndo, umdjibize, umnike mavushe mema. Idhan ngarambilwa he namna inu, ngwandzo udjibaliye ndo, udjirengeze ndo, ha namna ya ukaya, فلا تقع عينه منها على قبيح. Heni wakati ye mdrume haho yadjuko hangaliya sha djipvi. Sha yatsi huone upasa mva nayi, nguo za nyambu hangu nuko nayi, na zipvi izo. Yapvo nda zipvi wafanya ukaya watire ye mdrume haho ya hwandze, hau yadjirapvoshe hosoni mwawe, hau wapara he amu. Kama mahaba yo, mahaba inu ntsi sashe ya mdzo ya ukahurumwa. Sha mahaba yo makalima mema, mahaba yo zitrendwa zema, mahaba izo, yani yo effet ndjema ufanyao. Eka upesha ulasha, ushirengeza, uhelesha ye mdrume, udja humtarushia, yo amu. Eka leo udjirengeza zontsi pia he mdrume haho yadjibiwa ya umahaba. Idhan mahaba ndo hindru nyangu. Sha ndo kasisi ngari compliqué o ye vie. Sha yeka hena mwanadamu welewe zi hakika zinu, namna dje yabidi nienshi ndo na mi ne mdrume, c'est facile. Tsi ndrongoo nyangu, eka ngawo dahoni uhantsi ukaya, eka mdrume haroho hazini, nawe ngawo dahoni ngodjo djirengeza, baada bada wende umwangoni, wende wambuliye, umnike bisou, yo amour, yo mahaba. Izo zo uzalisa uwema. Eka mdrume nakale usiu hata sha eka uparisa uka ngo mrengo ndo ze ndrongoo zibadiliha, humbulia ukade wanu menini, ngazidjo changer ha handza ha Mnyezi Mungu. Idhan, ngarambilwa he namna inu ukaya mdrume haho yatsinuke vushe bi, sha heno wakati yadjo kutsengelea, sha ishe mna vushe wa buruda mwema, uroha hozingoni. Ngawo dahoni bo mdrumshe wa mwaka wodjo uta marashi, hena qualité ya marashi mwandzo witiye ho dahoni utine mdrume yo kiri. Idhan, Sheikh ngwandzo wambe namna iyo. Wadja utsena mengoni mwa ze ndrongoo zo ufanya, ngwandzo uka mdru wa ufumbariya na utseha. Utsihentsi ukaya kangana we na mdrume haho, yapvo ngodjihezo usiu, udjizimbise, ngodjo kunda faida hindri. Eka hudjizimbisa, hau eka hadjizimbisa, kapvatsi faida, tsondo kapvo wewe ngodjitwaa mwa problème yahe vie yahaho ne mdrume, waye hadjitwaa mwa problème mwa vie yahahe ne mdrumshe pour rien. Watsina hata mafaida mhundrao. Idhan, ikapvatsi hata faida za nyumani ikao ndo ziparani hawe baina ya hanyu hata marongo. Ketsu huzalisa faida, ketsu mzalisa mba faida, tsoka yo ntsi ndanyi, ntsi ndo wana, ntsi le avenir. Idhan, yeka ili hindri, yeka hindri zo Mwenyezi Mungu yandzao. Badi mngazidja buhuru. Ndjaona mdru buhuru hamba mkomori. Mwenyezi Mungu mtungu mwandzize ze ndjema, ukaya nshindo ndawe ne mdrumshe, nshindo ndawe ne mdrume haho, mrengeze uhayati wa mahaba na mwelewano na mwishiliano. Mkomori ntsuandze namna iyo. Ngamandzo nienshi harumwa mvurano, ngamandzo nienshi harumwa mlapizano, ngamandzo nienshi namna yo rara mahili, izo nda zipvi. Mwenyezi Mungu mtungu randziza ze ndjema, watru sisi ridjikusudiya ze mbi. Khatari. Eka leo ngo djuma uvura ndawe ne mdrumshe. Ye hasara yanu, ya Mnyezi Mungu, rien du tout. Mnyezi Mungu kadjatsa tamba ndrongo, harumwa ze imani zaho. Wendo utabi. Na hali yokaya, eka ngiwe shindo ndawe ne mdrumshe, mdrumshe ngo pesha shahula ya ngongeze ndo wawe mdrume bahe, yafanya ndrongo za ukazi udjivize, hemu yeshi hawa ya amani zitarajiwao, he pia ya hena mdru ika nge ndola. Idhan maislamu watukufu, ngaramlio hena mna ni ukaya ngandzao bo mdrumshe, uke mdru mfumbaria. Kadhalika bo mdrume, eka ngwandzo mdrumshe ya handze, usidjirende mdru wa usiu. Sha eka udja udaho, ni sha utarushe ye mdrumshe, ufumbarie, utsehenda we naye. Uhadisi. Kadhalika bo mdrumshe ngwambiao ukaya, eka ngwandzo ulowe ye mdrume, ngandzo uke mdru wa mrongoza ndo. Quel que soit. Eka leo mdrume hafanya nayi, ngwandzo umrongoze sha ngawe taratibu. Pvanu uhawa poto la djiri, tsi mpaka mdru yareme hiyo. Ça sert à rien. Kapvatsi hata faida ya uka mdru yareme hiyo haushanje. Haushanje poto ikao ndo la parahaniha. Sha we udjo ushanje haina poto la parahaniha, ha makalima mema, discours ndjema, mweleze ndo pvanu, ngeri karifanya hena mna inu zidjoka zika bora, rahana namna zadjiri, pvanu, mwelezane ha namna ya kibinadamu, mretse ndrongo za urarama hiyo. Eka ye mdrumshe, hadjizweza uka ye namna hayi mpaka yareme hiyo, bari ngapvo zasufanyishiha, zapvira nayi, ndo mweleze kaseseleji. Ça sert à rien, uka uhezeleji, zibali uhezeleji, ndrongo ze ha utukufu, ngamdjo ishiye, ngamdjo elewa, kadhalika bo mdrume. Pvanu ye mdrumshe waho yushutsi nyama, eka humrongoza ndo ha utukufu, ngudjo elewa, eka zipviri nayi. Halafu mdru ndaretse ndrongo za lawama zindji, haka lawama zindji, zo utukize roho. Ça sert à rien, kila wakati ngotsungo mlaumu. Eka leo mfano, ye mdrumshe kadja hosa mrenge, eka kadja djailiwa. Mumbise, buko Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hakombisa ndo shaha, mumbise. Ngono, haule haka mlemevu, hau hakana problème, hau haka mwali, zo pia zo djo humkinishi, hau hadiwaza. Hau, zo pia zo djo humkinishi, hau mwanadamu, yushu itsi mashini. Idhan, narikubaliane ya ukaya pvanu, o uhayati wo mwangu, sha sisi ngarandzo compliquer ze ndrongo, leo mna ndrongo mtiti mtsongo djiri, baanda pvala hudjikausa, uongo wana ibe, heola hata, hari ajisi nayi, ritso, o uhayati wahatru. Maislamu watukufu ngaramlio hena mna inu, asihru alhalali. Ndo ugangi, hau nde masahiri ya uhalalifu, mwanamshe ika yodjo ufanya, ili mdrume ya mwandze, hau mwanamme yodjo ufanya, ili mdrumshe ya mwandze. Yo nayi, ndo udjicomporter ndroho, soni mewasa. Ndo udjirengeza, mdrume baho, ndo udjirengeza, ubayeno, uvayeno, udjibaliyeno, soni mwe mdrumshe. Haina wakati ye mdrumshe yadjo huona, sha yahisi mna bogosi. Haina wakati ye mdrumshe yadjo huona, sha yahisi ukaya kadjadjitswa pvo ya hurenga. Hena mna umbaliyao, hena mna umtraiteo, hena mna umsaidiao, hena mna umwandzao, yadjibiwe. Kadhalika ye mdrumshe nde namna iyo, eka ngodjibaliyo ndo ha makalima mema, na mavazi mema, na udjita mavushe mema hosoni mwe mdrumshe, na humkubalia ze ndrongo zontsi, ikao kazitsuwa aswi Mnyezi Mungu na Mtrume, idhan, apvo namna dje mdrume yatsidjo handza. Na hena mdru ngutarajiyo mdrumshe hena mna iyo. Idhan, ngarambilwao hena mna iyo ni wadjau tsena, harudi tsena uhifadhi ye mali yahe mdrume haho. Eka ye mali yahe mdrume yo uhunika, ihifadhi, usirenge huigaspiller, humwangamize o muluku. Hau hapvo hurenge huoniko mbani hahe, hau hurenge hutaswarifu pvatsina idhini ya hahe. Naam, harumwa Usilamu ye ndjema yo ka mwanamshe ndo ya garder ye mali. Sha yo tsi fasiri uka mdrume kadju garder, yo djo garder, sha ndo ukaya harumwa Usilamu ye ndjema ndeke ye mdrumshe ndo garder ye mali. She mali ile ye mdrumshe katsina ruhusa yake ya irumiye pvatsina idhini yahe mdrume. Pvatsina idhini yahe mdrume. Idhan, ndo pvahanu yo ka ngandzo yonese uka Usilamu harumwa uhayati wa mdrume na mdrumshe, inu nau'u ya tabadul, inu namna ya ihtiramu. Pvanu ngarihtarimlianawo ye baina yahatru, ngaristahilianawo ye baina yahatru. Haina mdru ngena sheo shahahe, haina mdru utsofanya ka hama wende shefu kabubahi watsongo ndari. Tsi nde namna iyo Usilamu warambia. Idhan, ngarambilwao he namna inu ne shekhi woyi, ukaya wadjau tsena mengoni mwa ze ndrongo bo mdrumshe wapve ufanya hata ulowe ye mdrume haho, ngandzo udjo tunda na ulelano wana wahe mdrume. Na utwiye ye mdrume, eka ngofanyo ndrongo hama na zinu, kapvatsi namna mdrume yatsudjo handza hau hayati wahanyu watsudjo urengeleano. Idhan, nde namna ikao shekhi wandzo yarambiye ukaya dja zinu, eka ngazifanyishihao, ye mali yaho ngadjo uyenshi, ngadjo uyenshi ndo. Sha ridjo angalia harimwa ye namna shekhi wabwamwe yenshiyo, ridjo angalia ye namna ikao ndo riyenshiyo harimwa mikontsi yahatru neze société zahatru, neze mujtamaa zahatru, nde différent. Parce que mdrumshe ngudjo tiya haina beauté, yapvaye haina nguo ndjema, yasape, yatiye haina parfum ndjema, sha ndeka ngwendo harumwa mbiu, ndeka ngwendo harumwa kumbi, ndeka ngwendo harumwa twarabu, ndeka ngwendo harumwa tsidjindrini, ndeka ngu roho, yende yaone mdru. Hayi. Eba nungo teole tu djimala lahaho, hwendo pvondze waradjina wende wahuone, ye mdrume yastahiki yaone ndo, yadjibiwe ndo, yaishi mavushe mema, uwo ndo ikao uhontseka, haina wakati wendjo pvani, hau ulo hazini, ubale mavushe mayayo, ya uhazini, mwandzo udjo mdukize ye mdrume, ya mdrume nguko parsara hala. Na mdru ngulolo ili yaenshi harumwa raha, yadjibiwe oye vie yahahe, ne mdrumshe no wana. Nawe kutsufanya ndrongoo za kaundjibize. Sha mbari mpaka ngapvo twarabu, hau ngapvo ukumbi, ngapvo ntsavuho, ngodjo kupvanya wende waono so pvondze kawe, we udjisa. Inge na faida ndi? Ye faida yukaya mdru yapvae nguo ndjema opvondze ho, hondani mdru ende wazi. Yaani, hondani mdru yake ngupvao nayi, ngunuko nayi. Kapvatsi tamba faida ya mwando hama ndizo. Idhan, eze ndrongoo izo ngazikhalifuo izo Mwenyezi Mungu yatarajia, ne sunna ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, yo nde maana ukaya, ye conséquence riparisao, ndo ukaya kapvatsi mahaba, harimwa ze ndola zahatru, hauka kapvatsi mdru ikao ngwandzo yadjibali yendo, ye baina hahe ne mdrume, ye baina hahe ne mdrumshe, halafu baanda yapvo ngaridjo redjere djilaumu, amba kabufu pvanu karitswiliana, karitswishiliana, ye mdjo kaishiliana dje, mdjo kaelewana dje, nanyi kamtsufanya eze asbabu za ukaya mwelewane hau mwishiliane. Maislamu watukufu, ngarinjao harumwa page ya 81. Ye page ya 81, fundi ngwandzo yaronese pvanu nde ilaju sihrul mahabba. Nde namna yahe ilaji, nde namna ya ubonesa, nde namna ya utraiter ye ugangi unu, ugangi wa mahaba, yeka ufanyiliwa, ya uka mdru ya hwandze, baanda yapvo ngwandzo utraiter ye problème hama ndeyi. Ye hadani shekhe ngurambia ukaya, ngodjo someya ye mwade, ngodjo, yaani, ka ngozunguo mdru, yaremwa e masahiri yanu, na ngukaya ngodjo someya ye mwade le dzunguo ratrendeza. Le dzunguo ratrendeza, ela raonesa yangu mwandoni, ila ehe le dzunguo lahe mdru ikao ndo yafanyilwa masahiri yatsambaziwe baina hahe ne mdrumshe, hau baina hahe na mdru. Halafu wonesa ukaya lade le dzunguo la ki aswili. Sha ndo ukaya lo udjua umodifiewa, selon ne qualité yahe masahiri. Idhan, halafu shekhe ngwambo ukaya ngodjo someya le dzunguo ikao ndo ratrendeza, Suratul Fatiha, baada yapvo na Suratul Baqara, ze aya ntsanu za mwando Suratul Baqara, na ila وإلهكم إله واحد, ni aya 200 ya Suratul Baqara, ni aya ya Sulaimana, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان, baada yapvo ne Kursiyu, baada yapvo آمن الرسول, baada yapvo ne ila وشهد الله أنه لا إله إلا هو, Surat Al-Imran, baada yapvo, ndeze aya za kutulisha, idhan, haronesa détail ne ze numéro za heze aya izo, harumwa ze video za trende, e wandzo ya redjei, ngudjo redjei harumwa ze video za trende. Shekhe ngwambo ukaya, e namna yahe ilaji yaho ugangi unu ndayo. Ngodjo someya ye mwade le dzunguo ralitrendeza. Ila ndo ukaya, harumwa le dzunguo ralitrendeza ilo, ngodjo towa ye aya ya 102, nde aya ya Sulaiman, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Ngodjo towa ye aya yinu, utiye aya ya 14, 15, 16 ya Surati Taghabun. Ngutowe aya. Hauka aya ila, واتبعوا ما تتلو الشياطين, ye aya ila swafi ngeyi préciseo wo ugangi wa utsambaze baina ya mdru na mdru. Halafu ngotowe iyo, hauka iyo tsi nde qualité yaho ugangi wandzo utraiter. Ngotowe aya iyo, utiye aya yalikianao na mahaba. Utu aya yalikianao na mahaba, nde aya ivumbuwao ye baina yahe mwanamshe yafanya masahiri ya ukaya ye mdrume ya mwandze, hau mwanamme yafanya masahiri ye mdrumshe ya mwandze. Idhan, ngutowe aya ya 102 ya Suratul Baqara, uremplace ye aya ya 14, 15, 16 ya Suratul Taghabun. Mwenyezi Mungu hamba ukaya, يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم, hata dje iwaswili aya ya 16. Yo nde namna hele dzungu. Ngomsomele dzungu la wilo, wilo, wilo. Sha ndo ukaya différent, nge modifié ndrongoo ndzima, ngutowe aya yaho mtsambazo, ye baina ya mdru na mdru, ye aya 102 ya Suratul Baqara, uremplace ye aya 14, 15, 16 ya Surati At-Taghabun. Baada yapvo, shekhe ya mwe ya pvili ngwambo ukaya, enadi ya dzungu wa hama nda linu, emwade, emazetwani wo kwaheya, nde nadi. Ye ghalibu ndo ukaya لا يصرع المسحور بهذا النوع من السحر. Ndo ukaya ye mwade ikao nde yafanyilwe masahiri yanu, yeka heya wangu hozingoni. Yo ngandzo yonese ukaya leo udjo ukana masababu hozingoni yakaka heya. Na ngona masababu, sha ukaya zale wapvi ngazionesao, watsina ukaya husomewa ziheya. Idhan wamba ukaya ye nadi, awe fasira ukaya, ngedjo kiri usomewa, yaheye, sha ye nadi hamwa qualité hama nda yinu, o wangu ukwa heya. Sha ndo ukaya, إنما يشعر, sha ndo ukaya, ye uhisi ye mwade بتخدير في الأطراف أو صداع في الرأس. Ye uhisi ye mwade ya ukaya hama namna ya kudjihisi hama qualité yinu, ye wangu kwa heya, ye karongowa, sha ndo ukaya, namna ya kudjihisi hama eziungo zahahe, ye uhisi hama eziungo zileziwa. Surtout harumwa emindru ne mihono. Yaani, wakati waisa wasome wale dzunguo linu, na wanga wene qualité yinu, ndo ukaya, kona uha wangu. Sha ndo uka ngodjo hisa hama mndru yaleziwa. Hama mndru yaleziwa, hau mndru yafumandzi. Yo nde namna ka mdru djihisi, wakati ka ndo yasomeao. Hau hudjihisi na itosha huro hakuu, uishiyao ye rukiya inu, usomesiwao ye rukiya inu, we udjihisi hama eshe hitswa nga, eshe zidi hu, urosiwa eshe hitswa. Hau ngodjihisi ukaya hama ngo eshe fuba ngo tabiho swafi she fuba. Hau hisi ndroso yindji ho mbani. Hau hisi ndroso yindji ho mbani, khaswatan, surtout, nde kabla e masahiri yanu, hunosiwayo. Hau karonesa ukaya masahiri, mengoni mwa namna ya kufanyiwa, yo udjo ufanyiwa harumwa jus, harumwa madji, hunosiwayo. Kutsudjuwa, hula likwa marani hula, hulikwa mdumu wa madji wala, na bala kutulwa mbahi, kutsudjuwa huno, huzingara. Hau harumwa shahula bala, shitulwa mbahi, hutamaniwa, na bala ngela masahiri, hulisiwa, huzingara. Halafu ena linda yinu ndo ukaya, wakati ka ndo usomewao le dzinguo, wo uzidi urosiwa ye mba, hau wo urosiwa ye mba. Halafu shekhi ngwambo ukaya, ekaya hwandiso hisi ya ukaya ngapvo ndroso ho mbani, hau ngawe na envie ya ukaya urabihe, yapvo eza bidi hindri, eza bidi ndo ukaya ngandzo usome ze aya za ubutulisha ye masahiri, rezonesa ka zo aya ndraru, ndeze aya mbili za surati Yunus ne aya ya surati Twaha. Shekhi ngwambo ukaya, eka isa husome le dzinguo linu, baada ngodjihisi ya ukaya ngoroswa ye mba, halafu ngodjihisi ya ukaya hama ngwawe na envie, ngwandzo urabihe, hau ngorabihe. Wandzo nte remarque, wakati mdru azunguwao mdru, harumwa qualité hama nda yinu, ye ndjema mdru demande, mdru bahiri. Siyo, hau ngo demande sachet, za bari zinu. Ando djizikere, karibu bada, eka itsoka ngorabiho, sabu, ngudjorenge sachet ila yatiye e marabiha yala, yatiyo dja harabiha bada, hamenye ye le dzinguo, halidje kali litibu. Halafu shekhi ngwambo ukaya, enadi harumwa dzinguo hama nda linu, harumwa masahiri hama nda yanu, mdru ka hama azetwali. Sha ndo ukaya mdru hisi, ukaya ngapvo changement, harumwa ye ziungo zahahe. Wakati ka ndo yasomewao, hau itswa shahurwa, hau hadjiparisa ukaya ngorosiwa eshe fuba, hau ngorosiwa ye mba hakuu. Halafu, yo waswili daraja ukaya mdru tarajia ya ukaya ngwandzo yarabihe. Halafu shekhi ngwambo ukaya eka hudjihisi, hau humhisi, ya ukaya ngena envie, ya ukaya yarabihe, ngodjo msomea ze aya za ubutulisha masahiri. Ze aya za ubutulisha masahiri. Ngodjo msomea harumwa madji, ngorongo madji, uyasome ze aya za ubutulisha masahiri. Baada bala umuamrishe yanwe e madji yala muda wa mifumo miraru. Udjo amrisha yanwe e madji yala muda wa mifumo miraru. Yo nde namna ikao, ngedjo ka hudja. Shekhi ngwambo ukaya ngodjo, eka uparisa uka ngena ndroso yindji, yaroswa uho mbani, yo alama ya ukaya yapvo sa hanosiwa masahiri, wa rubama humkiniha taqayyaa, ye mwade yarabihe hosoni mwawe, zo udjiri, wakati ka ndo mdru yazunguwao, zo udjiri hakuu, eka ngena masababu ho zingoni, yo udjuwa ngena envie ya urabiha, huzidisha, hurenge sachet hukurubiha shabala, hau mba hindru, baada bala udjo mparisani sura rabiha. Halafu shekhi ngurambiyo namna yuka yodjo mkiniha uka harabiha. Halafu shekhi ngwambo ukaya, فإن شعر بألم في المعدة, eka hahisi ya ukaya ngena ndroso harimwa ye estomac, harimwa ye mba, أو رغبة في التقيؤ, hau ngena raghba ya ukaya rabihe, فاقرأ له هذه الآيات على ماء, msomeye ze aya zinu harimwa madji, ومره أن يشرب منها أمامك, uamrishe ye mwade yanwe madji yayo hosoni mwawe. Bimaana, wakati ka ndo wamwona ukaya tsoyi, haisa ngena envie, uka hama ngwandzo yarabihe, nguamrisho, wadjemba hindru bala ukaya yadjete marabiha, baada bala urenge mdumu wa madji bala, usomeye ze aya za ubutulisha ye masahiri, umnike yanwe hosoni mwawe. Halafu shekhi ngwambo ukaya, eka hano harabiha hosoni mwawe, mdru angaliye marabiha yala. Eka pvwa roha mba hindru ya jaune, hau mba hindru ya rouge, hau mba hindru ndzidu, pvale masahiri yasa yamenyeha. Masahiri yanu, wakati ka ndo yarabihao, mdru contrôler marabiha. Eka ngapvo mba hindru ya jaune, hau ya rouge, hau ndzidu, ya roha, yadungana ne masahiri ya, ne marabiha yala, yapvo yo alama yuke masahiri yahisa yabutulishiha, walhamdulillah. Eka kapvatsi ndzima harimwa ze ndrongoo ndraru zinu zaparihaniha, mdru muamrisha ye mwade yanwe madji yayo muda wa mifumo miraru, hau atadje wa, hau mindji hana mifumo miraru, be kwadjo waswili muda wa mwezi wa kamili. Halafu ze aya za masahiri, ze aya za ubutulisha masahiri razivumbua ka mdru zisome mwe madji, ndazinu: قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Amba yo nde aya surati Yunus ya 81, 82, 81, 82. Ya pvili aya Mwenyezi Mungu amba: وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. Ni aya surati Al-A'raf. Surati Al-A'raf, 117, 118. Surati Yunus, 81, 82, Surati Al-A'raf, 117 na 118. Eya mwiso nda inu, إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Surati Twaha, aya 39. Idhan, inde namna ikao ndo rambilwao, wadja mndru zidisha ye kursi. Ngo zidisho ye kursi. Harimwa le dzunguo ela mwando, hula, eka mndru ngena masahiri ya utsambaziwa baina ya mndrumme na mndrumshe, halafu ngomsomeyo harimwa madji mfano he namna iyo, we usomeya ze aya za ubutulisha ye masahiri yayo, baada huzidisha ye aya 200 ya Surati Al-Baqara, ila ya Sulemana, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Amma hunu kutsuizidisha, hunu ngotrio kursi, harimwa sihru al-mahabba, ngosome ze aya ndraru za ubutulisha ye masahiri, Surati Yunus, na Surati Al-A'raf, na Surati Taha, ze aya zilo yapvo, nde aya ya 81, 82 ya Surati Yunus, ne aya 117, 118 ya Surati Al-A'raf, ne aya 69 ya Surati Taha. Ngosome yapvo utsanganye ne Ayatul Kursi, ushopele harimwa ye madji, baada umnike ukaya mifumo miraru, henda hanwe, nge baada udjo undedjei, hau umnike, yazidishe udjo mifumo miraru, iho mifumo iyo hosoma hata, idjo kutini haya rabihe, wa wahemba hindru iyo, ugangi unde ukasa umenyeha, insha Allah ta'ala. Halafu shekhe wangu kaya, تقرأ هذه الآيات على ماء. Ezi aya zinu ngazidjo somewa ho djumwa madji ushompele e madji yale. Sha shekhe ngwambo kaya, wakati kauna ufanya ule dzungu linu uzungulwao hau ufanya ze ndrongoo zinu, ngandzo urenge remarque ukaya, fanya hata ubadaye mndru maho yatsi huone, hau mndru mshaho yatsi huone, eka we bo mwanamshe, wende wafanyidiwaye masahiri yanu, hau fanya hata ye mndru maho yatsi huone, eka yende yahufanyidia, eka hawara, fanya hata yatsi zidjuwe ka huzunguwa. Karuonesa kaye ndjema eka mndru nguzunguwa, ufanya hata mndru yasiri ze ndrongoo zila zitsidjulwa, ila djoka ndjema. Eka ngapvo uzidjuwa, nake wo mndru wa kheri nawe, uaminiyo kaye wa kheri nawe, wetsi mndru kawa haufanya ndrongoo hama nda zinu, hau hadjufanya ndrongoo hama nda zinu. Idhan, ngamdjuka ya hindri, eka zidja zinu zidja, inde namna ikao ndo rambilwao ya ukaya. Ngandzao msome ze ndrongoo zinu, sha fanya hata urenge remarque uka الإخفاء على المرأة لأنها لو علمت فقد تجدد له السحر مرة أخرى. Ngandzo fanya hata ubandaze, haukaya, eka eyafanya ze ndrongoo zinu, hadjuwa ya ukaya, huzibutulisha, haufundi kadha dja huzunguwa, yapvo ye udjuwa hende haonera mganga, amba ukaya, ni renouveler, rudi mnifanyile mara ya saya ya masahiri, baye mshangu hende haono fundi haka uya butulisha, idhan, yapvo kahafanya, apvo ngadjo tsena, mumkini ya tsena ya huzingare he namna iyo. Hata mpaka nda pvanu mesilamu watukufu, yapvo riwonesa ye namna ye masahiri yanu yako ubutulishiwa, apvasa ngarudjo wonesa mfano wa mwiso, ubaki dakika ntsashi, ngarudjo wonesa mfano wa mwiso, shekhi yaonesa harumwa shiyo, harumwa page 82, ye namna ya heza ndrongoo ikao ndo za parihaniha, wakati ikao ndo yaka utraité owawade wahahe, wakana ugangi hama nda masahiri hama nda yanu. Shekhi ngurambiyo ukaya, نموذج عملي لعلاج سحر المحبة. Des exemples za pratique za parihaniha wakati ikao ndo yaka ualiji ugangi hama nda wunu. رجل تقوده زوجته. Waye mndru ikao ye mndru mshahe, haka umwendesa dja télécommande. Waye mndrume, halo mwando, sha ndo kaye mndru mshahe, ikao mba lala, ngulalo, djuha, ngudjuhu. Tseha, tsehe, utsifanya, utsifanya. Amdjuka ngapvo, wandru washe wendji wadjo djibiwa, wandru wamaha watsoka hene mwengu, haupewu. Subhanallah. Idhan, ngarazora nusi warumwa exemple yinu yoka, waye mndrume ikao, ye mndru mshahe, sikumreda hama télécommande. Eka hamba, he wadha, he wadha, hamba oui, oui, hamba non, ngwao. Mesilamu watukufu, ngapvo wandru wame hene mna inu. Haina ndrongoo ye mndru mshe yahamba, he wadha. Ra ndjema, ra mbi kadja paro ona mbi zahe mndru mshe. Bayi kwa pvana ye mtsingo nayi. Ngusisoma gali, ngutowa fikira mbi, ngwandzo yasise ndrongoo za madzaha, ye mndrume katsuziona, ze mndru mshe yadjo hamba, he wadha, he wadha. Idhan, subhanallah al-azim. Idhan, inge titre, shekhi yarambia ho wakati. Halafu shekhi wamka, جاءني هذا الرجل وأخبرني بأنه كان طبيعيا مع زوجته. Waka mndru hadjiliya fundi, hadja hamwambiya ukaya tsika normal entre yahangu ne mndru mshe hangu. ومنذ أشهر صار غريبا عجيبا. Sha baada ya mezi, eze ndrongoo zidja zishandje, ndro zirende ha ndrongoo za mastaajabu. Rika normal, rika hwelewana, rika hushiriana. Sha baada quelque ya mezi, ze ndrongoo zidja zishandje kiasi ya utosha. Halafu, iyo ya mndru mmengo ukaya, لا أصبر على زوجتي لحظة. Halafu hamba ukaya, ndjaka ushinda nisibiri, ntsushinda nisibiri baina yahangu ne mndru mshe, bayi kwa mna lahadha tsoka yontsi. Hata bayi kwa ngami ho hazini, mi tso yeshelea ye mndru mshe. Mngaliye, Ula mdrumshe yamfanyila masahiri. Halafu na pvala apvaya pvala haka normal, ye baina hahe ne mdrumshe wa kwandza, na ze ndrongoo zika normal. Sha baada yafanyilwe masahiri, ze ndrongoo zishandje. Hadjihundru uka ngwandzo mdrumshe hata. Ha daraja ukaya baikwa, ngo hazini ye kashindi uka ngufanya hazi normal, mtsongoshelea ye mdrumshe. Ngwambo ukaya, eka tsiroha hazini tsende ho dahoni, bahi mi upveza haraka nitsaho pvahanu yaliyo na ili ntsomona. Eka tsikantsi na mi no wadjeni hangu, ho bandani, mi kala wa uwarantsi, ili nitsaho pvahanu mdrumshe hangu yaliyo, ntsodo mwangalia. Halafu ngwambo ukaya, atsindja ngoma naye hata kiasi ya tosha. Ngoma ikawa hata ishiliza normal. Bahi eka ngamlalo ndami naye, mi umwendelea mwendeleo wa mdrume na mdrumshe hena wakati, ani hena wakati mi kala wa ndrongoo za hutadjia djimaa, rapport ye baina yahangu naye. Halafu nde hata hasunguha yokaya mdrumshe hama ngutsongone ndesa, ngutsongone guide dja télécommande. Eka handjia ho pvani ngupiho, lazima nko lingoni mwaye. Eka handjia mfukoni la ulala, lazima nimdungo lingoni. Hata baikwa ngupveyo, subhanallah. Baikwa ngupveyo, mpaka ntsoko lingoni mwaye. Mwangalie, khatwari hama liyo. Iwo mwenda mwili, kwa hata atele boy wa mdenga ho dahoni, iyo kadja djoshinda ya ndrongoo hama liyo, yatsoka hila pvanu kaya, we mpaka yakaya. Idhan, yapvo hukale mwenda mwanu, humfanyila masahiri hama nda yanu, yo khatwari, mawe kaye ajali idja, mdzima ndanyi hatrende, yapvo wasa ngudjo atwaliha. Ngudjo atwaliha. Haukaya yapvo omvuli wa urisi na uheya ngudjo haniso dhuru ewasaya, harumwa uhayati wahahe. Idhan, maisilamu watukufu, wengu welezo ye hadisi inu hoshoni mwa shekh. Ya ukaya, baikwa ngupveyo ho dahoni, sha toujours mi udjihundra ya ukaya, ngami ho lingoni mwaye. Ntsudjuwa hata eza djiri hindri ni bo fundi, hosoni mwa baina hangu ne mdrumshe. Eka handemande mbahindri ukaya, fanya ndrongoo kadha, hau mtsombe ndrongoo kadha. Mi ufanya haina jitihadi hata, no nifanye. Baikwa hamba ukaya ngamtsaho 10 000 euros ntsinizo, ngamkona na pare ne, nimnike. Allah. Yapvo kusababisha hata udjiti ajalini. Idhan, inde namna ya hadisi ya mbuwe. Shekhe ngwambo ukaya, فقرأت له آيات من كتاب الله. Tsimsomea baadhi za aya zahe Qur'an. Ande ze aya zahe le dzunguo linu. Tsimsomea harimwa madji, tsimuamrisha ukaya henda hanwe madji yayo, udwele harimwa madji yayo, muda wa mifumo miraru. Baada yapvo udje undedjeye. Pvwatsina ukaya mdrume mdrumshe haho, hahisi hau hadjuwa ya uka hudja pvanu, hau hadjuwa uka ngufanya ndrongoo kadha za ilaji. Shekhe hamsoma baadhi za aya harimwa madji, hamba arenge madji yayo, udo hunwa, na udo ela, hata muda wa mifumo miraru, nge baada yapvo udje undedjeye. Ndizo, hende pvala, hado fanya ze ndrongoo zila, hado hunwa na uyela, hata mifumo miraru ila, yidja pvala, hadja haredjeyi shekhe. Hadja hambia shekhe ukaya eze ndrongoo zipvunguza, sheka zidjatso, ziya piya, piya, piya. Pvahe shekhe, baada hatsina harépété la dzunguo hamnika, hadja parisa ishkali hapvono, walillahi alhamdu. Maisilamu watukufu, hata mpaka nda pvanu, yapvo releza ugangi unu, enamna wahao, nenamna wakufanyiwa, ne sababu yahazo, ne natija yahazo, ne ze exemple zahazo, nenamna ya ubutulisha ugangi hama nda unu, releza uka ugangi hama nda unu, unu mengoni mwa emasahiri ya khatwari, hauka yanu eka, surtout tsena eka mdru ngena djini landzao mdru, hauka djini landzao mdru, baikwa hupashiya. La djini kauka Komori, lihundja Komori. Baikwa hupashiya hwende harumwa ntsi ya hupvi, le djini lo hudunga. Le djini, lotso pashiya wena, weni lo hudunga. Idhan, eka kudja butulisha ze ndrongoo izo, uhayati waho, utuka harumwa usongefu na ukutsudjuwa. Hauka pvanu ye tabu ya hugangi hama nda unu, enadi, kutsurosiwa ya mbuka yao, ize mbingu uka zitsu fonctionner, hawa ngo kaya kutsuona, hau, ngoroso kazila. Sha eka zidja za urosiwa, yapvo yo nde mba. Eka zidja za urosiwa, yo nde mba, hamtsosha huba. Halafu heno wakati kusula urenga Doliprane, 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 wafikiri ka wala ngawe normal. Harishi tsosha huba, no wakati tsosha hura, tsosha hura. Eba nurende. Kudja simbu hano mka unu simbu kuminji. Sha nga wale usharu kata, tsosha hura, ngamrosole shahidi. Halafu nafikiri ka wala ngawe normal. Wala ngo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina mrikao ulona tabu, itsoka yontsi, harumwa ze tabu ikao ndo ratendeza, hawezi wadjina Mwenyezi Mungu yamnike unono. Mwandza ha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yasuluhishe malaho, Mwenyezi Mungu yadjaanlie wandru waenshi haina namna zidjoridha Mwenyezi Mungu na Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallama, hata mpaka nda pvanu yapvo ritimizi qualité mbili za ugangi, ngaridjo ndjia mwe qualité ya raru, ronese ugangi Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yafanyiwa, wamdhuru muda wa ntsihu 40, na ugangi wambwao sihru takhyil, ndo ugangi wa mavwara, mdru ngufanyiwa yadona ndrongoo za mavwara, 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 yo nde miadi ya hatru nanyi, insha Allahu Ta'ala, warudjokana muo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.